Ia, malo le soifua i lenei itula o le aoauli, ia lea ua 13 minute ai itula e tasi ia matou nei i Niu Sila e Aukilani, my home sweet home. Beautiful day today. O ko se manaia sulu manaia la. Ui lava le malulu le po ia ma le taeao o le se mafanafana ia ia o le sulu manaia la nei Aukilani. Ona po la, ma ia ona po sa matou la koe le matou aoga Tusi Paia. Ke vai kemi nei ia. Ma ka piipii ai le alii. Ia fiafia lava e o i mea o aoga Tusi Paia ma faapena e falakalaka i le alii. Sa ko mafai ona falakalaka i le alii. E manaia lou piipii i le alii. Ia aua e manatua afai e leai ke piipii po o se vaa, faitaiga o se vaa la e te alu ai ae piipii i le vaa. E gofie lava fetagofi mai le vaega la toso atu oe i luga. Ia pe mafai foi lava ona e aapa fua taumafai e oso i totonu o le vaa. Ae afai loa ua e taumamao atu lava ma le vaa, ia e leai se isi, leai se isi mafai ona toe ma e malemo atu ai lava. Ae manaia le taumafai e piipii. O le onapo la sa ou i ai i le mea o le matou mataupu Tusi Paia, malie ia o le sa feaoga ai la le isi alii ia matou talanoa lea i le tusi a Paulo, a Paulo, ia Paulo la, o aoga foi lea a Paulo, aoga a Paulo e tele lava ina faapea mai, ia sa toatele lava le matou aoga po o ai fafine e tamaitai, ia e i ai foi la ma alii, ia toatele lava nai tina. Tele la aoga a Paulo na faamatala mai e le alii lea, fai mai, o faapea mai Paulo, o le tama o le aiga. Fai mai o faapea mai Paulo o le tama o le saoga o le tala, o le tama o le ulu o le aiga. Ia e le gata foi i lea, fai mai Paulo, faapea mai foi Paulo, e tatau ona faalogo uma fafine i ulu o aiga, tusa la o tama e faalogo i ai, pau lava le mea faalogo, usitai, o tama o le ulu o le aiga. Ia o fai lava la ia le, ua pei foi lele ua tele lava le faiaoga a le alii fai mai a ia ia faalogo fafine i le tama, tama o le ulu o le aiga, e le mafai ona ulu se tina, ulu se fafine. O le ulu o le aiga o le tama, o ia e faia tonu, faia uma mea uma, e sa ona tautala se fafine. Ua amata ona avatu, ua amata ona le fiafia ai si fafine na, fafine na foi lele pei amata ona pupula foi lele, pei ua pupula foi pei faapea mai, pei foi lele fenunuai faapea. Ia, a ua matou keke'i lava sole, ua le mafai ona onosai le ita o le fafine. Matou keke'i lava i le oso mai o le fafine. Fai mai, vaai, e lau susuga i le faiaoga, a, ona e faitau sao mai uma le tusi a Paulo. Faitau mai po o le a le mea na mafua, po o le a le ituaiga maliu na maliu ai Paulo. A, pei lava o Paulo na sa tipi lona ulu e tipi ese lona ulu na maliu ai. A, e tipi ese le ulu o Paulo. A, Paulo na sa tipi ese lona ulu na maliu ai. Ae vaai matua ita lou matua sole mai. E mai faitau mai uma le Tusi Paia po o le a le mea na oo i ai Paulo. Matautia le faiga lou matua sole. I le tulaga i aso la, aso ia o fai atu ai foi i le vaitaimi lenei taugata o le penisini lea ua i ai. So le aso la a ta ita nei sole pe i ai se mea ta te ita i pe ita i po o ai lava se isi le ita i lota toalua po o lata fanau po o se isi foi o le aiga. O mea e te gata faia lota oso lava i le taavale o ta alu a. A o le vaitaimi la lenei lea ua taugata le penisini, sole ua ta le iloa po o le a le mea o le a fai sole. A o ta oso atu i le taavale pe ua le iloa le mea o le a fai aua e oso atu i le taavale ua taugata le penisini i le taimi lenei. Ua le nofonofo lava lea i le taavale ua leai se mea e mafai ona alu, ua taugata le penisini. A o le Aso Sa la na matou lotu ai loa, lotu malie le matou lotu i le Aso Sa. Fai loa le valaau, o se alii na ia, na alii ia e inu mea ia i le Aso Gafua e tau i le Aso Toasa, o la e inu lava. Ia, e faapea fai atu se mea solitulafono ae fai atu ai foi le e inu lava i le matua mea e inu lava i le mea e gata e tau i le vai. Fai loa le lotu i le Aso Sa, fai le valaau, matua sui lava si uso solo tagi lava, ua lagona lava e si uso le upu a le lauga a le faifeau. Matua matua sui lava le uso, tagi lava le uso e fai le lauga la e tagi lava. Ia fai loa le valaau a le faifeau na valaau mai ia, ai se isi Na alu faifeau ia ai se isi gā o lagona le upu a le alii ia. Susu mai luma i. Ia, koe fai, koe, koe ki, koe ka, koe faalua le pese, koe ka mai le tatou pese. Mai le faifeau koe le a se isi. Ae ku loa ka mare lua. Ku loa ka mare lua, alu aku loa i luga, a o kagi ia. A le malie la e kagi le aka. Kagi le tamaloa i luma o le au fai mai, Avaku loa au. Kagi kaukala, kagi kaukala mai. Avaku loa au, avaku loa au i le taimi lenei ua ou salamo. Tusa la e kagi agai i le alii o le avaku loa. Avaku loa au i le taimi lenei. Ai o le taimi lenei pei o le parataiso pei o le pagota foi le sa i le itu kamatau o le alii. A, mai hoa salamo a mai a ia e fai Iesu ia o le aso ta te faatasi ma ngā uma le kagi e le alii le mea. Avaku loa au, avaku loa au i le taimi nei. Lea ua ou salamo, a koe oo foi taeao, koe foi foi au i le mea tuai. Koe foi foi au i le mea tuai. Pa ma se kalima.